Ríkisstjórnin hefur gert öll mistök sem mögulega var hægt að gera síðustu tvær vikurnar og kostað þjóðarbúið 100 milljarða að mati Ágústs Einarssonar, rektors og fyrrverandi þingmanns og bankaráðsmanns. Ríkisstjórnin hefur gert öll mistök sem hægt var að gera og tap þjóðarbúsins vegna þess nemur 100 milljarða, segir Ágúst Einarsson, rektor Háskólans á Bifröst og fyrrverandi þingmaður og bankaráðsmaður Seðlabankans. Ágúst Einarsson var þingmaður Samfylkingar 1995 til 1999 og sat í bankaráði Seðlabankans frá 1988 til 1994, þar af frá 1990 sem formaður ráðsins. Ágúst hélt fund með nemendum á Bifröst í dag atburði síðustu vikna og gaf stjórnvöldum fallengun. Mér finnst eða allt hafa verið gert eins rangt og hægt var þessa síðustu tvær vikur. Við sjáum að á morgun þá fellur í gjaldaga þetta fræga lán hjá Glitni sem var byrjun á þessu öllu saman og það sem búir að ganga á þessa rúmuðu tvær vikur er með ólíkindum og mistökin sem hefur verið gerð hvað eftir annað. Meðal annars þetta dæmalausa viðtal seðlabankastjóra og samtal fjármálráðar við breska fjármálráðarinn sem fór með mannorð Íslendinga erlendis og menn missi ekkert mannorð svona næstum því, við mistum það. Ágúst sagði sig úr bankaráði seðlabankans þegar Steingrímur Hermannsson var ráðinn bankastjóri. Hann segir málið snúast fagmennsku. Og við höfum séð núna undanfarna vikur, það ekki fagmennska sem hefur ráðið ríkjum í seðlabankanum en það hefur valdið tugmilljarða, hundruðum milljarða tjóni, þessi ófagmennska bæði af hálfu Seðlabankans og af hálfu ríkisstjórnarinnar.